الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеда лъала, диналъул вацал, Къуръаналда жаниб аят буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كونوا مع الصادقين. Нуж лъикӀал чагӀигун рукӀайила. Нилъеде амру буго Аллагьас гьабула, нуж лъикӀал чагӀигун рукӀайилан абун. Гьанчи лъикӀав чи щив? ЛъикӀав чи вуго жинца шаригӀат цӀунулев чи 100%-лъа. Гъоб шаригӀат гъосул цӀуниялда балагьун букӀуна гъосул лъикӀлъи квешлъиялъул жо. ШаригӀаталде жанибе ккола кинабго жо: лъикӀаб гьаби, квешаб тей, гъолда рекъон цойги жогиха. ЛъикӀал чагӀигун рукӀайилан абун, нилъеда гъолгун постоянно аскӀор рукӀине кӀоларелъул. АскӀор рукӀунаро нилъ, цо-цо рихьизеани гурогӀан. ЛъикӀал чагӀигун нилъ рукӀине ккола загьиралдаги батӀиналдаги. Нилъер ракӀ хурхун букӀине ккола лъикӀал чагӀазда. Доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис гьечӀи, лъикӀал чагӀи рехсолеб бакӀалъ рахӀмат рещтӀунила. Нилъеде лъикӀал чагӀи ракӀалдеги щун, нилъер ракӀалъ гъов рехсола ругонани, нилъеде рахӀмат рещтӀуна. Гъол лъикӀал чагӀи щал, диналъул вацал? ЛъикӀал чагӀи руго тӀарикъаталъул устарзаби, шайихзаби, хӀакъикъиял кьучӀал шайихзаби. Нилъеца гьагъадинаб, нилъее Аллагьасул бугеб амру, лъикӀал чагӀигун рукӀайила абураб, гьагъаб жо биччан тей, нилъер гьагъаб буго, диналъул вацал, гӀакълу гьечӀолъи. Мисалалъе босанани, нилъеца гъол щай кквезе кколила абураб суалги бачӀинарищха? Нилъеца гъол кквезе ккола тӀоцебегонани, нилъер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нух ккурал чагӀи рукӀиналъ. Имам Шамил вукӀана тӀарикъаталъул устар, Гъази МухӀаммад вукӀана тӀарикъаталъул устар. Гъозде щвезегӀан, диналъул вацал, цойгиялги рукӀана тӀарикъаталъул чагӀи киналго. Нилъеца доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нух цӀунарал чагӀазул нухги кквечӀонани, дозул рахъги кквечӀонани, диналъул вацал, нилъ шаригӀаталда нахърилълъараллъун рукӀине ругищ гьечӀищ? Мисалалъе, Гъази МухӀаммадеги имам Шамилдеги данде рала рукӀарал мунафикъзаби руго, гӀаракъиги гьекъолел, гъолда релълъараб квешлъиги гьабулел. Амма тӀарикъаталъул агьлуялъ дозул рахъги ккун букӀана. Нилъеца дозул нух ккурал чагӀазул нух биччан тезе бегьуларо. ТӀарикъаталде, мисалалъе, лъугьинчӀого вугев чи ватанани, дос, мисалалъе, жив щай тӀарикъаталде лъугьине кколевали абураб суал букӀуна. Имам Шамил нух цӀунуха, СалахӀуддин Аюбиясул нух цӀуну, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннат цӀуну, Къуръаналда нахърилълъун лъугьине ккола гъол тӀарикъаталде. ЛъугьинчӀого вугев чи ватани, диналъул вацал, тӀарикъат босе. ТӀарикъат буго фарзул гӀайн, щияв чияс гьабизе кколеб жо. Гьеб щайила цӀехенойца диде? Нилъее тавбу гьабизе тӀадаб гьечӀи. Нилъеде «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь» илан абун, гьеб жо абизе нилъеда тӀадаб гьечӀи. Нилъеде, мисалалъе, «Узкуру» илан нойца зикру бачайила амру гьечӀи. Аллагьасул амру тӀадаб жо буго нилъее. Нагагьлъун нойца босичӀоян, диналъул вацал, нойца гъоб тӀарикъат гьечӀилаги абун гуреб гъоб толеб. Жив вуго нахъегӀанав хӀалихьатав чи, дица кӀвахӀаллъиялъги нахъегӀанлъиялъги босичӀогун тана гьеб, гьечӀолъиялъ гуро, цо гъодинаб принципалда гӀагичӀа. ТӀарикъат босарабги гӀоларо, диналъул вацал, хатму салаталде рачӀа. Хатму салат биччаге. Нилъеда бихьула гьав чи хвана, ластаго рекъон, диналъул вацал, нилъги сокӀинерго гьанисан. Нилъ гьанир сокӀун хадусалат, нилъ гӀадамасе къварагӀунаро. Нилъер гӀамал букӀуна нилъгун цадахъ. Нужеца лъикӀал чагӀиги каканани, устарзабаде дандеги чӀанани, цинги тӀарикъат гьечӀилаги абунани, нужеца гъоб Мункар-Накирги вачӀараб мехалъ, нужеца Аллагьасда цебе щиб хӀужа бачинебги? Нилъер гъоба бачине жо букӀунаро. Гьелъ, диналъул вацал, гьаб нух кквей, гьаб къварагӀун буго нилъее. Имам Шамилил нух буго гьаб. Гъази МухӀаммадил нух буго гьаб. ХӀамзат имамасул нух буго гьаб. ЧӀикӀаса кӀудияв СагӀид-афандиясул нух буго гьаб. Гьаб нух нилъеца кквезе ккола. КквечӀонани, бокьани Аллагь гурхӀин, уста, бокьани Аллагьас гьесие гъолда рекъараб жо гьабила. Гьанчи Аллагьас нилъ киналго КигӀан нилъер квешаб гӀамал батананиги, гьав нилъер диналъул вацги хӀисаб-суал гьечӀого Фирдавс алжаналде унеб агьлулъун гьареги. Аллагьги гурхӀайги нилъеда, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.